ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Salnwini yagulo mankha Gumoti twimao bakhlai thwinai engineering poriwi tongnai siklani mangkwthwi. Bini mung Abir Dor, pha salphungo Sonamura amchaini Gumoti twimao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno Sonamura amchaio thangwi sogwikha thwinai siklani nukhungni borokrok. Pha sal sarigo khungsa police bus tei auto malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khorokba Tiprasarok. Patimungni yagulo Teliamura sakhamnogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni bisingo khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakhamnogo. Patimung Mungiakami thanani 37 Mile amchaio. Nok ganani pukhiri kotoro tukunani thangwi kwlwgwi thangkha bisi 21ni umorni khoroksa hamjwk. Bini mung Gori Mala Tripura. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Baikhora thanani police. Hamjwkno naituknani bagwi pukhiri kotoro NDRF team ni adongrokno tikhlaijakha. Patimung pha sal diporo Kwaiphang ADC village ni Narodpara amchaio. Vote rwnani thangwi samung sitra khlainairokni yago degar sujaknai Police Constable Somir Sahano nainani bagwi pha salo Agartala GB sakhamnogo thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Bini sakhamno twiwi GB sakhamnokni sak nainai tei nokni borokrok bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh hatini khungni khungtham phalnogo manjakha expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok. Kerongni lama tei expire date laijak manwi khwnwi phalnairokni sakao saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Bishalgarh SDM office ni DCM Tipuni Koloi. Sangrong salo Salima thanani Batkhawa amchaini kisaswk nogo habwi amchaini lukurokno CRPF jawanrok butok khlaimani kok silchamung. Patimungno sejawi CRPF ni jawanrokno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Salima Ambasa lahar kasulaikha amchaini lukurok. Paithago o patimungno twiwi Ambasa bwkhakserni SDPO Suman Mojumdarni dagimung bai lathi charge khlaikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Salnwini yagulo mankha Gumoti twimao bakhlai thwinai engineering poriwi tongnai siklani mangkwthwi. Bini mung Abir Dor, pha salphungo Sonamura amchaini Gumoti twimao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno Sonamura amchaio thangwi sogwikha thwinai siklani nukhungni borokrok. Gumoti twimao bakhlaimani salnwini yagulo paithago pha salphungo mankha Gumoti twimao bakhlainai engineering poriwi tongnai siklani mangkwthwi. Bini mung Abir Dor. Pha salphungo Sunamura amchaini Gumoti twimao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno Sunamura amchaio thangwi sogwikha thwinai siklani nukhungni bororok. Aro satai kwlaio, sangrong sal horo bayabrok bai berai tongnani bagwi nokni ongkhorwi thangmani Abir Dor. Phiyaba hor thukmani yagulo bo nogo sokphaiya wngwi bwslano phone khlaikha bupha Ashish Dor. Aboni swrapsani yagulono nogo koktwma sokphaikha Abir Dor Gumoti twimao bakhlai thangkha hwnwi. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha nokni joto borokrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sunamura bwkhakseni SDPO Banuj Biplab Das tei Sunamura thanani OC Manik Debnath. Koktwma rohorjakha fire service tei NDRF ni adongrokno. Damba romwi naitukmani yagulo bo manliya Abir Dorni mangkwthwi. Abo haikheno sangrong salo haino hai Abir Dorni mangkwthwino naituknani bagwi Gumoti twimao ongkhormani NDRF tei fire service ni adongrok. Phiyaba sapung naitukmani yagulo bo manliya Abir Dorni mangkwthwi. Gumoti twimao bakhlaimani salnwini yagulo paithago pha salphungo mankha Gumoti twimao bakhlainai engineering poriwi tongnai siklani mangkwthwi. Bini mung Abir Dor. Pha salphungo Sunamura amchaini Gumoti twimao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno Sunamura amchaio thangwi sogwikha thwinai siklani nukhungni bororok. একটা কল গেছে, একটা dead body নদীতে ভাসা যাইতেছে। এই খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা নদীর ধারে ধারে গিয়া, ডেড বডি আগে গিয়া, দুর্গাপুর মসজিদের দিকে সিঁড়ি আছে অনেকখানি, এই সিঁড়ি দিয়ে আমরা ওইখানে নামছি। নামিয়ে আমরা স্টাফে কোমরে রশি বান্ধা নদীত নামিয়া এই dead body casualty করে আমরা গাড়ি তুলিয়া আনিয়া এখন হসপিটাল আনছি, হসপিটাল থেকে মর্গে নিয়ে বসেছি। Thwinai Abir Dorni bini nanani kok silchamung. Abir Dorni bupha Ashish Dor alka bwrwi bai bejua halok tongmani bagwi lai thangnai bisi bwrwi swkangbo saichung saichungno kerosene bwlwi hor phwnangwi thwimani Abir Dorni buma. Buma thwimani yagulo Abir Dornobo satok pitok khlaio bupha Ashish Dor. Sapung mai chariya tonwi nokni nongkhorwi thangdi hwnwi bwslano rwkhlaimani koktwma. Aboni bagwino kha dukho nangjagwi thwikha Abir Dor hwnwi. আরে মদ খাইয়া ঘরের মধ্যে গিয়ে বলে, "এই হেডার পুত, তুই গর্তে বাইরো, তোর খরচ আমি ছাড়তাম, তোর ব্যবস্থা তুই কর।" তে যখন তখন আমার বোনের কাছে ফোন কইরা কইছে, তে কইছে, বলে, "যা।" তে তার দিদা কইছে, "জাগা ভাই, তুই লাইন গাড়িয়ে জাগা।" গেছে পরও তার কোনো খরচ নাই। আমি এর পর কদিন পরে গেছি, তে 10 টাকার পেঁয়াজ, 10 টাকার আলু আইনা, তে পেট চালাইতাছে। হ্যাঁ, আমি গিয়ে আমার কাছে, আমারও তো ক্ষমতা নাই, আমি 1000 টাকা দিয়েছি, "ভাই, তুই এমনি খরচ কর।" আমার কি এই ক্ষমতা নাই? তাহলে আমি আর নাতিরে তার কাছে দেই, তার কাছে দেই। তে আমার নাতিটারে শেষ করছে, রাত দিন 24 ঘন্টা। ঘরের রুমের মধ্যে আপনারা গিয়ে দেখেন, গডরেজে সুকেসের উপরে কত বোতল, জলের বোতল, মদের আসর, মহাদেব সার, ফুলা টুলা লই একদিকে তার ঘরের মধ্যে ফিটাফিটি। তার বইনে আমার কাছে এই কথাটি গেছি আর কইছেন তো তারার লগে কাইজ্জা লাগছে। এর মা কই? এর মা কই? কার? আবিরের মা কই? আবিরের মা তো মরে হয়ে গেছে 4 বছর আগে। গাও আগুন দিয়া, গাও আগুন দিয়া, আগরতলা। কি আগুন দিছে? কি লেগে আগুন দিছে গায়ে? এ তার অত্যাচারে, তার অত্যাচারে, তার এক বেডির লগে টাউন হলের লগে এক বেডি। অহন এই বেডিরে ভাড়া রাহেতে উদয়পুর। তার এই অবৈধ সম্পর্কের লাগিয়া আমার মাইয়া আত্মহত্যা করছে। আমার মাইয়া নিজে আগুন দিছে। এরপরে ও আগরতলা যখন 2টার সময় আগরতলাতে যখন আইবি টাইবি ইন্সপেক্টর তারা আইছে, মাইয়া কইছে, "আপনি আগুন লাগাই দিছে নাকি এরে?" কয়, "না, আমার আগুন লাগাইছে না, আমি নিজেই দিছি। আমার স্বামীর আগের এক বেডির লগে সম্পর্ক, এর লাগি আমি গাও আগুন দিয়া মরতাম চাইছি।" আপনি এখন কি চান? আপনি কি চান? আমি তার কঠোর শাস্তি চাই। আমি তার, আমার মাইয়া নাতির কঠোর শাস্তি চাই। Buphani abo hai tongmung sitrani koktwma khwnawi amchaini lukurokni bisingo nukjakha Ashish Dorni sakao khadumung. Patimungno twiwi soi kubui buj thumnani sanmung tisakha Abir Dorni bini nana tei amchaini joto lukurok. Sunamurani simi Mosharrafni kokthum, Chini Khorang. Phasal sarigo khungsa police bus tei auto malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khorokba Tiprasarok. Patimungni yagulo Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni bisingo khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimung Mungiakami thanani 37 Mile amchaio. Phasal sarigo khungsa auto malkhungno police ni bus malkhung thutaimani bai sago dukhu mankha khorokba Tiprasarok. Patimungni yagulo Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni bisingo khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Koktwmao saimankha, phasal sarigo Mungiakami thanani 37 Mile lahar kotoro TR01C 1181 marini khungsa police bus malkhung bai TR01B 3678 marini khungsa auto malkhung naharlalai thutailaimani koktwma. Abo bai cherogwi thangkha lahar patimungo klainai o auto malkhung. Sago dukhu mankha auto malkhungo tongnai joto khorokba Tiprasarok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimungni yagulo Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni bisingo Lokhiti Debbarma, Odirai Debbarma tei Lokhicharan Debbarmani sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Accident কেমনে হয়েছে? অ্যাক্সিডেন্টটা কেমনে হয়েছে? পানির মধ্যে আর কি। কোন জায়গাতে? ও 37 পার হইয়া। দেখি গাড়ি বাড়ি দিছে আপনারা, গাড়ির মধ্যে আসলেন না? কত পারে না। আপনারা কি টানা আসলেন? গাড়ির মধ্যে? বাতা লাগে। হ্যাঁ। বাতা নতুন লাগে গেছে আর কি। আমরা এখানে মধ্যে সালপেট পিএলসি আছে, হাইকাট আছে, আদাটা আছে, এটা সোকাট আছে, সব আছে। না, না, আপনারা যে অ্যাক্সিডেন্ট কিভাবে হয়েছেন আপনারা? হ্যাঁ? অ্যাক্সিডেন্ট কিভাবে হয়েছে? কইতে পারে না, এমনি পড়ছে আমার। মানে গাড়িতে আসলেন নাকি? Auto, auto. অটোর মধ্যে আসলেন? ও। আর কোন জায়গায় হয়েছে? হ্যাঁ? কোন জায়গায় হয়েছে? আমি পাই নাই এটা। মুঙ্গিয়াকামির মধ্যে হয়েছে? মুঙ্গিয়া পার গেছে। কয়জন আহত? কতজন আসলেন আপনার অটো? ছজন। অটোর মধ্যে কতজন আসলেন? ছজন, ছয়জন। ছয়জন মধ্যে কতজন আহত হয়েছেন? ব্যথা কতজন পাইছে? আমি কইতে পারি না, স্যার। Gari tongo, abo nugo. Ang tei khasiliya. আপনার কি গাড়িতে আসছেন আপনারা? Auto. মানে কই যাইতাছিলেন আপনারা? Ang ayang Mongyani Chakma kaise Chakma digi phai tongo. ও, চাকমা থেকে মঙ্গিয়া যাইতাছিলেন না? না, না, মঙ্গিয়া থেকে চাকমা আইতাছি। আপনি কি গাড়ির ড্রাইভার? না, না, আমি প্রেসিডেন্ট। নাম কি আপনি? ও, বুইয়া দেববর্মা। বাড়ি? বাদরাই। মানে গাড়িতে কতজন আসলো? হ্যাঁ? আপনি কি মানে অন্য গাড়ির সঙ্গে লাগছেন নাকি আপনার গাড়ি পাল্টাইছে? মানে অন্য গাড়ির সঙ্গে কি লাগছে? Bwskango Fuji gari. Police-ni gari gese. Chwng o police gari bwskango wngkha, kaisa nukgo, wngkha gabrokha, gabrokha tei ang kaisa thero themani se kwlai thangkha, tamo chwng da nai phaibo, chwng da hai se germa tongo, bithi buthu ma paya, bithi ma chaya. কোন জায়গাতে হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? ছাত্রী। এটা কি পুলিশের গাড়ির সঙ্গে না? ও, পুলিশ গাড়ি, পুলিশ গাড়ি bwskango. আপনারা কোন জায়গায় যাইতেছিলেন আপনারা? Ayang 37 ni phaimani. বাড়ি যাবেন, আইবেন? Nogo phaio. কয়জন আসছেন অটোতে? ও, bwswk ছয়জন phano. তিনজন আছে, তিনজন আছে। ছয়জন, এই ছয়জন। ছয়জন। ও। আর কতজন এখানে ইনজুর্ড হয়েছে? এখানে তো তিনজন হয়েছে। কি কি নাম, স্যার? নামটা তো এখনো বলতে পারিনি, তারা জিওতে শিফট হয়েছে। এই জায়গার নাম কি, স্যার? জায়গাটা হচ্ছে 37 মাইল। কোন গাড়ির সঙ্গে বাড়ি লাগছিল এটা? এটা তো পুলিশের আন্ডারে একটা বাসের সঙ্গে এটা দাঁড়ানো ছিল, আর এটা লাগাইছে। এটা কোন থানার আন্ডারে পড়ে, স্যার? এটা মুঙ্গিয়াকামি। Lahar patimungni koktwma khwnakheno Teliamura sakhamnogo dolai phailaikha lahar patimungo klainai nukhungni borokrok. Nukhungni borokrok sokphaimani yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakhamnogo. Biswarai Debbarma. Biswarai. Mar nam. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Nok ganani pukhiri kotoro tukunani thangwi kwlwgwi thangkha bisi 27 ni umorni khoroksa hamjwk. Bini mung Gorimala Tripura. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Baikhora thanani police. Hamjwkno naituknani bagwi pukhiri kotoro NDRF team ni adongrokno tikhlaijakha. Patimung pha sal diporo Kuaiphang ADC village ni Narodpara amchaio. Pha sal diporo Santir Bazar bwkhaksteni Kuaiphang ADC village ni Narodpara amchaio nok ganani pukhiri kotoro tukunani thangwi bisi 27 ni umorni khoroksa hamjwk kwlwgwi thangmani patimungo kwbangma chalaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Kwlwgwi thangnai hamjwkni mung Gorimala Tripura. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Baikhora thanani police. Aboni yagulo NDRF team ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service tei NDRF team ni adongrok. Paithago hamjwkno naituknani bagwi pukhiri kotoro NDRF team ni adongrokno tikhlaijakha. जैकेट लगाना ठीक है ना? Oh. उधर, उधर सरो, इधर मत देखो, फिर लगेगा ना, घुसना पड़ेगा, फिर उसको लगेगा। कितना लगाओगे? दुई। Phiyaba koktwma swijakmani jora twi hamjwkno naitugwi tikhlai manyakho NDRF team ni adongrok. Patimungno twiwi uanama tei kwbangmao kwlaijak tabuk nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. अभी देखो, जोर से दबा, दबा दो। अभी जा अंदर। তো গভীর। গভীর হলে কি হয়েছে? Bonmaya, bonmaya, kasa, kasa, kasa. Ya. Bureau Report, Chini Khorang. Vote rwnani thangwi samung sitra khlainairokni yago degar sujaknai Police Constable Somir Sahano nainani bagwi pha salo Agartala GB sakham nogo thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Bini sakhamno twiwi GB sakham nokni sak nainai tei nokni borokrok bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Sangrong salphungo Kunjaban amchaio vote rwnani thangwi samung sitra tangnairokni yago degar surjakmani Somir Saha mungwi khoroksa police constable. Patimungni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Patimungni salsani yagulo vote rwnani thangwi samung sitra khlainairokni yago degar surjaknai police constable Somir Sahano nainani bagwi pha salo Agartala GB sakham nogo thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Bini sakhamno twiwi GB sakham nokni sak nainai tei nokni borokrok bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. সম্ভব না। কালকে আমাদের পার্টি থেকে party secretary vote সম্পর্কে খুব বিস্তৃত পরিসরেই বলেছেন, যারা গেছেন তারা পেয়েছেন। ওখানে আমাদের লেফট ফ্রন্টের কনভেনার ছিলেন, উপস্থিত ছিলেন, তার সামনেই হয়েছে। বিরোধী দলনেতা হিসেবে একটু এখন এরকম একটা জায়গায় দাঁড়িয়ে, আমি হাসপাতালে দাঁড়িয়ে ভোট সম্পর্কে চূড়ান্ত কোনো মন্তব্য আমি করব না। আপনারা যদি কথা বলতে চান, দয়া করে যাবেন সন্ধ্যায় আমাদের পার্টি অফিসে। আমি এখান থেকে আবার যাচ্ছি কালকে রাতে যে বাড়িগুলো আক্রান্ত হয়েছে সেই বাড়িতে। এখানে কথা পরে বলা। না, যে বাড়িগুলো ভিজিট করেছেন এবং যাদের সাথে কথা বলেছেন, সে বিষয়ে একটু বলে দিন। একই তো বিষয়, লুট করার চেষ্টা করেছে, ভীত সন্ত্রস্ত মুখ্যমন্ত্রীর কনস্টিটিউয়েন্সি। আমি তো অবাক হয়ে গেছি, কি হচ্ছে এগুলো? এইভাবে পার পাবে না তো কেউ। মানুষের মনোভাব কেমন, এটা পরিবর্তন হচ্ছে। নাহলে বাইরে থেকে এইভাবে লোক জমায়েত করতে হবে, ভাবাই তো যায়। এই যে লোকটা একটা পুলিশ কর্মী, তাকে তো মার্ডারই করে ফেলছে। Patimungno twiwi belai sejamani kok sakha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Borokni manthai tei khlaitaino obo hai khe kasuwi narwk manya hwnwi bo koktwma thumnairokni swngmungni phirokmung rwkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. আমি দেখছি পত্রিকাতে আজকে দেখলাম যে আপনি এটা ধাক্কা না দিলে পরে এটা হয়তো সফটওয়্যার Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh hatini khungni khungtham phalnogo manjakha expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok. Kerongni lama tei expire date laijak manwi khwnwi phalnairokni sakao saktharmung naharjaknai hinwi sakha Bishalgarh SDM office ni DCM Tipuni Koloi. Sal kolokma jora romwi Bishal hatini kwbangma phalnogo chaya lama tei phaljagwi tongo expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok. Phiyaba haphangni naikol ojamanrokni bwkhaktwi kwrwi mungsa saktharmung. Aboni bagwi expire date laijak manwi khwnwirok ma chamani bagwi sak hamya wngnani nangkha amchaini lukurok. Paithago pha salo huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh SDM office ni DCM Tipuni Koloini twidulmung bai Bishalgarh bwkhakstini chamung bedek tei Bishalgarh thanani police Bishal hatini kisaswk phalnogo raid khlaikha. Aboni yagulo Bishalgarh hatini khungni khungtham phalnogo manjakha expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok. Kerongni lama tei expire date laijak manwi khwnwi phalnairokni sakao saktharmung naharjaknai hinwi sakha Bishalgarh SDM office ni DCM Tipuni Koloi. We have come here for raid. There are many shops who are selling expired items, which is very hazardous to public health. So we have seized many items in two, three shops. The raid is still continued. Total shops? Total shops. We are still on our duty. Two, three shops we have already raided and we found expiry date items. Please, your designation. My name is Tiffany Kalai. I'm Deputy Collector and Magistrate of Bishalgarh SDM office. Haste haphangni bwkhaktwi kwrak mungsa saktharmung naharjakyani bagwino chaya lama tei sal kwthang kwthangno Bishalgarh hatini kwbangma phalnogo expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok phaljagwi tongmani koktwma. Aboni bagwi bwkhakstini chamung bedeknono yasi surkha amchaini tongkosong lukurok. না, না, বিক্রি না করলে আপনি তো এগুলি রাখেন কেন? এটা সব এক্সপায়ারি। না, বিক্রি না করলে দোকানেও রাখতে পারে না। এক্সপায়ারি হয়েছে মানে আপনার স্টকের থেকে সরাইতে লাগবে এটি। আর আমরা মানুষরা এভাবে এক্সপায়ারি এগুলি সবজি উপরে যা আছে সবজি বাদ। এটা কই আপনি? তো বাদ, বাদ, সব। 2019, sir, expiry date. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Salima thanani Batkhawa amchaini kisaswk nogo habwi amchaini lukurokno CRPF jawanrok butok khlaimani kok silchamung. Patimungno sejawi CRPF ni jawanrokno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Salima Ambasa lahar kasulaikha amchaini lukurok. Paithago o patimungno twiwi Ambasa bwkhaksteni SDPO Suman Mojumdarni dagimung bai lathi charge khlaikha police. Phil chongmarino kitingwi Sangrong salo phungni simino tungphlajak tongmani Surma Bidhan Sabhani Salima amchai. Kaisa tei kaisa bodolno kok silchamung tei phirok laiwi kok silchamungo tungphlajak tongmani BJP tei Tipra Mothani adongrok. Aboni bisingono Surma Bidhan Sabhani Batkhawa amchaio phatarni phaijak kisaswk BJP ni adongrok kisaswk nogo phaiwi tongphaijak hwnwi koktwma sokphaimani. Koktwma mankheno Ambasa bwkhaksteni SDPO Suman Mojumdarni twidulmung bai Batkhawa amchaini kisaswk nogo habwi phatarni phainai BJP ni adongrokno butok khlaikha police tei CRPF ni jawanrok. Phiyaba phatarni phaijak BJP ni adongrokni logio amchaini kisaswk lukurokbo butok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo patimungno sejawi CRPF jawanrokno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni logi logi Salima Ambasa lahar kasulaikha amchaini BJP khlainai lukurok. উঠানো যাইতো, তারা কইতাছে, পাবলিকের লগে আমরাও সহযোগিতা করতেছি, কথা কইতাছি। কিন্তু হঠাৎ করে আয়া কইছে, "হটো, হটো, ইহা সে হটো।" ও, মেরা ঘর ইধার হ্যায়, পুরা ঘর, পুরা আদমি ঘুস গয়া। বাড়ির ভিতরে ঢুকে গয়া। সব বাইরে। কিভাবে উড়াত মুড়াত ফাটাই লিছে বাইরে। বাড়ি ঢুকছে। বাড়ি ঢুকে, এখানে বাড়ির মধ্যে ঢুকে। আমরা বাড়ি ঢুকে জানতে চাইতাম না। ওই নম্বর SSB. Paithago Ambasa bwkhaksteni SDPO Suman Mojumdarni dagimung bai lathi charge khlaikha police. Aboni yagulo kharwi thangbaikha kha dumani phunuknai BJP adongrok. Phiyaba police ni yago butok khlaijagwi khoroktham khorokbrwino khobwi BJP ni khorokba borok sago dukhu manmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. এখানে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। জগন্নাথ দেবের প্রতি বিশ্বাস থেকে অনুপ্রাণিত অলংকার সম্ভার, সঙ্গে শুভ রথযাত্রা উপলক্ষে বিশেষ পার্বণী অফার। 225 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনা ও হীরের গয়নার কেনাকাটায়। Daily lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী। মেগা ড্র, তিনটি পরিবারের দুজনের জন্য 3 রাত্রির পুরীতে প্যাকেজ ট্যুর। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। বিশেষ রথযাত্রা অফার, 27শে জুন থেকে 2রা জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi naili phirano tinini koktwma bokhorokrok. Salnwini yagulo mankha Gumoti twimao bakhlai thwinai engineering poriwi tongnai siklani mangkwthwi. Bini mung Abir Dor. Pha salphungo Sonamura amchaini Gumoti twimao kuphungjak mankha bini mangkwthwi. Koktwma mankheno Sonamura amchaio thangwi sogwikha thwinai siklani nukhungni borokrok. Pha sal sarigo khungsa police bus tei auto malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khorokba Tiprasarok. Patimungni yagulo Teliamura sakhamnogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni bisingo khorokthamni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakhamnogo. Patimung Mungiakami thanani 37 Mile amchaio. Nok ganani pukhiri kotoro tukunani thangwi kwlwgwi thangkha bisi 21 ni umorni khoroksa hamjwk. Bini mung Gorimala Tripura. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Baikhora thanani police. Hamjwkno naituknani bagwi pukhiri kotoro NDRF team ni adongrokno tikhlaijakha. Patimung pha sal diporo Kwaiphang ADC village ni Narodpara amchaio. Vote rwnani thangwi samung sitra khlainairokni yago degar sujaknai Police Constable Somir Sahano nainani bagwi pha salo Agartala GB sakhamnogo thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Bini sakhamno twiwi GB sakhamnokni sak nainai tei nokni borokrok bai kok salaikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh hatini khungni khungtham phalnogo manjakha expire date laijak kwbangma manwi khwnwirok. Kerongni lama tei expire date laijak manwi khwnwi phalnairokni sakao saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Bishalgarh SDM office ni DCM Tipuni Koloi. Sangrong salo Salima thanani Batkhawa amchaini kisaswk nogo habwi amchaini lukurokno CRPF jawanrok butok khlaimani kok silchamung. Patimungno sejawi CRPF ni jawanrokno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Salima Ambasa lahar kasulaikha amchaini lukurok. Paithago o patimungno twiwi Ambasa bwkhakchini SDPO Suman Mojumdarni dagimung bai lathi charge khlaikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Mobile khogwi kharmani jorao manjakha khoroksa sikok, bini mung Juel Hussain, tongthai Melagor. Phiyaba kharwi thangkha bini logini tei khoroksa sikok. Patimung Sonamura thanani Sonamura Bridge chomoni amchaio. Phasalo Sonamura thanani Sonamura Bridge chomoni amchaio khoroksa borok yakni mobile khogwi kharmani jorao amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa mobile sikok. Bini mung Juel Hussain, tongthai Melagor. Phiyaba mobile kainwini bisingo tei kaisa mobile twlangwi kharwi thangkha bini logini tei khoroksa sikok. Paithago Sonamura thanani police ni yago yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo romwi twlangkha bono police. হ্যাঁ ভাই, গেছে। আর হেরা তো আমারে ধরে আনে। তো হ্যাঁ কি তোর লগে যে চুরি করছে? না, আমি এরে চিনিও না। তো তারা তো কইতাছে তুই তার লগে আছিলি। আমি তার লগে করে আসিলাম কই? তাই হ্যাঁ তো চুরি করে বাকি আর ধরে আনছে তো আমারে। তোর লগে যে দুইটা মোবাইল হইছে, এটি কার? এটি একটা আমার, ছোটটা আমার। আর একটা? আর বড়টা হাতের পকেটের থেকে পড়ছে। কার পকেট থেকে? যেতে চুরি করছে, দৌড় দিছিল হাতের পকেট। যেতে পকেট চুরি করছে, হাতেরটাও তুই লইয়া লিছস আবার? হাতে তো গেছে গিয়ে দৌড় দিয়ে। হ্যাঁ, তোমার নাম? জুয়েল। হ্যাঁ? জুয়েল। বাড়ি কই? নলছড়। নলছড়। কি করো তুমি? Phiyaba tabuk o police ni yaphani phataro tei khoroksa sikok tei khokjakmani tei kaisa mobile. Sal bwswkni yagulo tei khoroksa sikokno naitugwi tikhlai manno police, abo jorano kok sanai. Sonamurani simi Mosarrafni kokthum Chini Khorang. Agnipath Bill no rosawi naharnani sanmungo phasalo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha Indian Trade Union ni haste bedek. A salo Melar Mathni simi rally chengjagwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khadumani rally khlaikha, khlaikha Indian Trade Union ni haste bedekni adongrok. Manjakha CITU ni haste achukphang Manik Dey no khobwi kubuni ojamarok. দেশের নিরাপত্তা বিরোধী একটা প্রকল্প নিয়েছেন, অগ্নিপথ প্রকল্প। এই প্রকল্প আমরা মনে করি যে পদ্ধতিতে সেনাবাহিনীতে নিয়োগ করা হবে, এই পদ্ধতি হওয়া উচিত না। কারণ সেনাবাহিনী তারা দেশের নিরাপত্তা রক্ষা করবে এবং জীবনের বিনিময়ে তারা দেশ রক্ষার কাজে নিজেদেরকে নিয়োজিত করেন। গোটা দেশটা তিনি চুক্তিবদ্ধ প্রথা চালু করে দিয়েছেন, ঠিকাদারি প্রথা ঠিকাদারদের হাতে দেশটা দিয়ে দিয়েছেন। শেষ পর্যন্ত সেনাবাহিনীকেও যদি এই পর্যায়ে নিয়ে যায়, চুক্তিবদ্ধ প্রথায় 4 বছর বা 5 বছরের জন্য নিয়োগ করা হয়, তাদের বেতন ভাতা, তাদের বেতন ক্রম ইত্যাদি সম্পর্কে নিশ্চিত কোনো নিরাপত্তা না দিয়ে বা ভবিষ্যনিধি, পেনশন ইত্যাদি কোনো নিরাপত্তা না দিয়ে 4 বছর পর, 5 বছর পর তাদেরকে ছেড়ে দেওয়া হবে, 6 মাস ট্রেনিংয়ে তাদেরকে নিরাপত্তা কাজে নিযুক্ত করা হবে। এই জাতীয় কাজগুলো দেশের নিরাপত্তা স্বার্থের পরিপন্থী। এমনি সাম্রাজ্যবাদী শক্তি আমাদের দেশকে দুর্বল করতে চাইছে, নানা কায়দা তারা কৌশল এটা করে। এবং এই জাতীয় প্রকল্প যারা আমাদের দেশকে দুর্বল করতে চায় তাদেরকে সাহায্য করবে। এবং বিজেপি দল যে পদক্ষেপ তারা নিয়েছে, আমরা এটার তীব্র বিরোধী। আমরা মনে করি দেশের নিরাপত্তার স্বার্থে, দেশবাসীর স্বার্থে আমাদের দেশ যেভাবে চলছে এবং এটার বিরুদ্ধে দেশের মানুষও প্রতিবাদ জানাচ্ছে, আমরাও প্রতিবাদ জানাচ্ছি। ইতিমধ্যে অগ্নিপথ প্রকল্পকে কেন্দ্র করে গোটা দেশেই মানুষ রাস্তায় নেমেছেন, সোচ্চার হয়েছেন, প্রতিবাদে সামিল হয়েছেন। তারপরেও বিজেপি সরকার ভাঁওতাবাজি, নানা ধরনের এটা সংশোধনের নাম করে বিভ্রান্ত করার চেষ্টা করছেন। আমাদের দৃঢ় ধারণা, এটা দেশের মানুষ বিভ্রান্ত হবেন না এবং এটা আমরা এখনও বলবো, এটা প্রত্যাহার করুক, নতুবা দেশব্যাপী যে আন্দোলন চলছে, আন্দোলন আরও তীব্র আকার ধারণ করবে, দুর্বার হবে। শেষ পর্যন্ত বিজেপি সরকার দেশের স্বার্থবিরোধী যে নীতিটা নিয়েছেন, তার থেকে ফিরে আসতে বাধ্য হবেন, আমরা বাধ্য করব। এবং দেশবাসীর কাছে আমরা আবেদন জানাবো, রাস্তায় নামুন, লড়াইতে সামিল হন। দেশপ্রেম, দেশাত্মবোধ নিয়ে দেশকে রক্ষা করার জন্য, বিজেপির হাত থেকে দেশকে বাঁচানোর জন্য আমরা যে স্লোগান তুলেছি সিআইটিইউ, দেশ বাঁচাও, মানুষ বাঁচাও, আর সঙ্গে দেশকে রক্ষা করো। এই স্লোগানটাকে সামনে এনে সকল অংশের মানুষ এগিয়ে আসুক, এই আবেদন আমরা জানাচ্ছি। আজকে আমরা এরই প্রতিবাদে মিছিল সংগঠিত করেছি, বিক্ষোভ মিছিল আমরা সংগঠিত করেছি। করতে হবে, নাইলে এই সংগ্রাম বিক্ষোভ চলছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.